sekali ya. Itu buat apa? Buat dudukan TV-nya. Oh, Ada buat kabel TV. Ada ini. yang didapat itu kabel buat colokannya listrik. Ini dudukan kanan kiri. Kalau kiri dong atau kanan dong, pincang sebelah. Ini buat apa ya? Enggak tahu. Ini kan ikat kabel ya nggak sih? Kalau misalnya kepanjangnya itu kan ada bolongnya tuh. Iya mungkin. Tuh kan gini tuh yang Baut. Pokoknya buat ini. Iya, buat Dudukan. Ini baterai remote. Ini remote-nya. Lalu kartu garansi. Petunjuk. Oke, kita coba TV-nya. bautnya mana? Ambil bautnya mas. Balik. Kok nggak diem kayak yang ini? Nggak diem kayak yang sebelah. Balik kali. Salah. Belum berpengalaman ya. Belum. Itu udah kencang masuk. Belum. Kenapa nggak dikencangin? Oh, gitu.